Kamugtakan kan proyekto sa Naga River, tinukar. Bilang chairperson kan Naga River Development Council, naghampang si Kongresista Leni Robredo sa mga stakeholders, media, asin iba pang bisita, katagudman kan kamugtakan kan patrabaho sa flood control asin revetment project sa Naga River. Halos gabos na projects na delay. Na-delay po siya dahil gulpi kitang naging problema sa encroachment, saka sa mga right of way. So, it took time bago masettle gabos. Hanggang ngunyan po, di pa nasisettle gabos. Much better na siya than si last time meeting kang October sa Villa Caceres na sundan ito ng March na niya sunod. Dakula ng maray si improvement. Si problema ka ito. Katawad kay ini nagpahayag man si Alcalde Jan Bongat kan kamugtakan kan mga naka-star na apektado kan proyekto. Manungod po naman sa mga may resistance. Ang ginigibo mo kang DPWH, masin kang gobyerno lokal ng syudad, pinaka-orulay na po ang sa mga affected. Ang may pinaka-problema po talaga kita, duman sa mga, to be direct to the point, duman sa mayayaman po. Bago duman sa medyo may nakikapuhan, tamadali po silang aulay. In fact, we have already relocated 199 families sa depo na dibisina ng syudad. Personal lang kinakaulay, tapos may hinaagad sila, tinatawag po ng syudad. Ang karayan po ng data, ang gobyerno lokal ng syudad sa paagin po kang 2015 budget, nag-create na po kita ng 10% of the economic development fund. Sa ngunyan po nakatipo na kita congressman ng 19.5 million. Tapos iyon naman yan ang promesa po, subject to the approval of the Sanggunian, na iyon na po ang ibabayad na disturbance compensation duman sa may mga magkakagarapa na portion pa sa Indang Araw. Ang flood control as in revetment project ana konseger ni Kongresista Leni Robredo gikan man sa national government asin man igwanin fundong aabuton man sa 200 milyones de pesos. Asin sa lado man kan syudad igwanin alokasyon na aabuton man sa 19.5 milyones de pesos para gamiton man sa mga maaapektaran kan proyekto. Para sa Naga Ngunia News, Myra Revilla.